Semengat niang indai seruran ngemata ke iya. Baka nya meh tadi munyi siti tajuk ke diberi menyadi kitai au ke benama Yen bisi bekunsi enggau Tuan Raja siti cherita bekaul enggau niang indai iya empu. Au sebedau aku neruska cherita tu tadi dulu aku meri penyinu ati ngagai nuan madi Yen. Ke udah ditinggalka indai nuan ke benama Lilian anak Sigan ada kena ke 15 hari bulan 11 taun 1970 lalu udah nadai hari nya kena ke 20 hari bulan 11 mega taun 2018. Maya ngintu pemati niang indai Yen tu tadi dia sida sebilik bela duduk di ruai. Au dia petunggal iya siku ke bisi masalah pengerai tauka dikumbai kitai OKU enda entu ninga. Au iya bisi meda niang indai Yen tu bediri ba kaki lungun tauka sentubung indai iya empu. Bediri ngemata ke tudah diri empu ke benung gali tauka garing-garing ba dalam sentubung nya. Malam nya mega betunggal siku agi nuchi utai ba dapur din. Au mayuh orang ba dapur meh nya laban ke berintu ke utai tu ai laban ke udah ngirup kopi meh malam nya kan bebasu orang gayung gelas pinggai kena makai mi tu ai. Au enda mukai-mukai pintu ujung bilik tebuka. Au nemu nukang ke diri empu nadai orang muka. Em udah meh nganjung niang indai tadi dia yen tu tadi baka selama derumah enda ga nyamai asai enda ulih ngelimpang ke ati iya laban seruran ti nemu nya betengap ke mua indai belama. Manah nurun kerja ku iya engka ba kerja lagi benung gawa din ulih kena ngelimpang ke ati ke sinu laban yen tu tadi bekerja. Ba kargo, au mai lori nganyung kargo nganyung barang ari Sibu ke Miri. Pia mega suah mega ari Miri ke Kuching. Nya iya. Ah nyadi maya iya entu ari Sibu ngelawa ngagai Kuching. Datai di Sibu kira iya urung iya pukul dua dini hari pagi ari Kuching mupuk pukul empat lemai tadi. Yen perlu mupuk pulai nengah jematan au jematan Igan ari Lanang Sibu. Datai ba jematan Igan dia ita sium ke bau rengut wai. Nyelai wai bau ne tadi ngiring pejalai iya datai nyentuk ke rumah din ba Bawang Assan Sibu. Ari jematan Igan enda jauh endur pendam niang indai iya nya ba pendam Aup Sibu kira-kira ke Pukul 4.30 pagi iya datai ba tengah laman rumah panjai sida iya. Iya pen tepeda ke pintu ruai sida iya udah tebuka ke terimpung. Aa iya penalu tama engka madi iya enda muka eh enda ingat nutup pintu pia ku ati iya. Datai di pintu ruai dia pia lalu nambit pintu ruai lalu deka tama ke bilik. Benung iya tama ka tama ke bilik dia iya meda pintu sereta lampu bilik besai nang sigi udah dibuka. Au nadai dipadam. Alit ati iya wai tama ke bilik. Dia iya lalu nyenguk madi ke tinduk da bilik engka iya muka semua utai nya tadi duai tang lebuh mih iya nyenguk tauka meda au madi iya nya tadi dia iya meda seduai apai iya jenak tinduk enda nemu utai. Dini pagi dani pagi nya dia mih iya nanya seduai apai iya sapa ke muka pintu ruai muka pintu bilik enggau muka lampu bilik besai. Pia ku iya nanya, dia seduai sama madah ke nadai. Seduai mega beperening pangan diri. Au. Laban sebedau ninduk kediri utai nya sigi dah tutup tambit magang kelebih-lebih agi pintu ruai meruan ditutup belama ditambit laban nangi ke ukui tama ke ruai lalu bira beruai. Pia mega bilik besai baka selama ga nang sigi ditutup. Pia mega lampu baka selama. Tang, baka ni ku utai nya nemu tebuka kediri? Nya ku utai nyadi tanda tanya tadi. Tang sida iya enda tentu ngambi ati ku utai nya nganggap ke nya engka enda ingat tutup baka nya aja meh tadi au. Tang lebuh meh iya entu tadi berati-berati tauka ngingat-ngingat ke pulai baru bau ke disium kemari ba jematan Igan datai ke rumah nya bau ke menyan dichampur bau bungai ke dikena niang indai iya lebuh disimpan dalam rungun. Dia meh baru iya entu nemu niang indai iya. Semampai ngemata ke sida sebilik. Nadai ati takut iya pengudah iya nemu nya niang indai iya. Sema ku jaku enti niang indai ngayan kediri ba mua sigi degagai dilawa diberap tangkap lalu sium. Laban ke belala ngasai ke pengasih ari niang indai iya. Au laban iya tu tadi bisi enggau orang ngatung niang indai iya keruai ngatung niang indai iya engkah dalam sentubung nya meh bau ne tadi nang sigi nyemetak amai disium iya lalu dikingat ke iya. Aaa madik yen taja pan cherita nuan pandak tang chukup ngenyinu ke ati. Besampi ke nuan kita sebilik seruran dikemata ke indai nuan niang Lilian anak Sigan. Au sekali da agi meri penyinu ati ngagai nuan. Terima kasih madik udah bekunsi ke cherita enggau aku taja pan pandak tang manah. Taja pia aku. Minta ampun enti nama menua enggau nama batang jalai tu tadi bisi disebut aku dalam cherita tu. Au kita ke empu menua anang ngambi ati laban kitai ke becherita nadai mangki pangan diri nadai ngensiban pangan diri semina becherita ngerindang ka ati kita ke ninga. Ngerindu ka ati aku ke nusi sereta becherita ka kitai. Nyaja ari aku nya bejam pegari tauka Tan Sri Tuan Raja bedau laun asai ka aku meri selamat ari gawai gayu guru gerai nyamai nguan menua besampi ke semua gerai magang. Bye bye.